Махаббат мерекесі табиғат анаға деген ыстық ықыластан бастау алды. Қозы көрпеш Баян Сұлу күніне орай Алматыда ғашықтар аллеясы ашылды. Айтулы күні некесі қиылған жас жұбайлар сая жолдың жасыл желектерін отырғызуға атсалысты. Сөйтіп жаңа өмірге деген қадамдары махаббат ағашын отырғызудан басталды. Іс-шара Алматы қаласының экология және қоршаған орта басқармасы және Медеу аудан әкімдігінің ұйымдастыруымен жүзеге асты. В рамках компании. Алматы біздің ортақ үйіміз экологиялық науқан аясында жастар аллеясы ашылып жатыр. Ауданымызда 18 жұп отбасылық өмірге қадам басты. Бастаманың дәл осындай іс-шарамен тұспа-тұс келуі қуантады. Біз қашанда махаббатымызды табиғатта аялаудан бастауымыз керек. Әр жастықтың бәрі жасылдан басталғандықтан біздің ойымызша өзіміздің бүгінгі бірінші қадамымызды, бірінші күнімізді жасыл тал егумен бастағанымыз дұрыс болып келеді деп ойлаймын. Біздің сеніміміз бойынша әр отбасы ол махаббаттан басталу керек.